Paipai chiklo niphai throksi arni Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Hanjanglangso pathu aklam along BJP Sarupathar Mandal Committee atum pen chepatirpi ponsi mass joining program amei kepaman. Sonsi Sarupathar Mondol meiphu Silarson Rongpi pen kechari amei along alohi sarpo aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Manpeng alohi MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Surjya Rongphar, EM Madhurjya Dhekial Phukan, Madhuram Lekthe, MAC Kadom Terangpi, MAC Sorbon Kumar Telenga, Board Chairman Laichan Engleng anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Adunthu mei along APHLC, Congress lapen kaprek kaprek atum methang party aphan ning kachethe kave ajok BJP along chepa-okdun unti. Alanglitum pen kaningje pon ateng ke APHLC along dobom ahut ta ning kachethe kave, kachesorsar lapen lam chehoi anparta expel asonsi thekponlong. Anparta APHLC Sarupathar Constituency Committee ameiphu methang local aphan piponpe panungkuksi angtan amonit aphan pirong. Tangte netum keduk kesung komatlo nangchinipo. Pinpur me jongsi methang Sarupathar MAC constituency angkang pusonte nelitum keduk kesung ahut mate ahem dam pen chingki chethan longji. Nonke ahem konatne arit konatne chetongdamji aphan phone le call seta chingki longle pulote netum akesung kosonlo chepajokpo pusi alanglitum pen chethan pon unti. Adunthu alohi sarpo pen kejai pon ateng ke Sarupathar MAC constituency henlo kebinai apotsi kachingthur asai amo tame ardi naipo non kevangji pen ke. Black topping atovar sitame Phre achiklo malom long-e somponpo. Sinasing Lekthe, Habe Timung lapen Koi Terang arong arat keduk kesung aputhak prapjin pen ardi piponpo pusi bangso amei along lamthe jaitekang. Congress pen APHLC pangni pen non suri isi abang kemang ketu. Organizing Secretary na Roton Ingti APHLC alangli tame pini BJP party along nangchepon lapen anparta Congress, Mondol Congress chunbang alangli Raju Rajbongsi alangli tame Congress party, Mondol Congress pen chi-o pen BJP party along tingkar jangong lo pangrum pet athai lapen chikilamta single kehai lapen independent pen chenglok pangrum pet pen suri isi adon atum pini abangke APHLC, Congress, independent pen chi-o pensi BJP party along. Dak det kali, ani sina pini pani dak suri hini sose Congress pen APHLC hai, kedak betai phong pholo MP election det pen APHLC pen Congress nangchepabun. Penap pen betai phopo dak Borjan constituency penap tame bang 3000 aphai do Congress pen lapen APHLC do nang alangtum ta Congress pen APHLC pen chi-o pensi penap dak BJP party along nangchepabun. Lasi non abangke lason kedeng pon asai asi. Sangti Ingti pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.